Silikalĩ nĩkũmosea matambya mai ma kĩmĩao amanyĩw'a ala meũkwatĩkana na mavĩtyo ma kũvĩvya masukulu vaa nthĩ ya Kenya. Ũu waneenwa nĩ County Commissioner wa Makueni, Khalif Abdullahi, kavindanĩ kala ivikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa Madaraka Day, kyathĩ kĩla kyatwaĩwe sukulunĩ wa mũsingi wa Ngwata wodinĩ ya Ngumo, kĩsionĩ mbunge kya Kibwezi, ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Makueni, vala wendeka kana alimũ mendeka ũndũ ũmwe na asyai kũneena na syana na kũmanya mathĩna ala methĩwa mamavinyĩĩe. Nake ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwaweta kana nthĩnĩ wa mwaka wa kĩũthũkũmi wa 2026-2027, ene nthĩ ma kaunti ya Makueni maikaĩva ndĩvi sya ngalĩ ya ambulance ila makuaa me awau. Jacob Kyalo na livoti ĩsu. Abdullahi aineenea kyathĩnĩ kya 63 kya Madaraka Day, kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Ngumo, kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwaweta kana to ũkũno mũnene kwa nthĩ ya Kenya kwona masukulu makĩvĩvw'a na amanyĩw'a maivikĩa kwĩnũka, vala waweta vaa kaunti ya Makueni kũvĩvw'a kwa sukulu wa Ngumo, Kalamba ũndũ ũmwe na Kaumoni to ũkũno mũnene kwa asyai, vala wavikĩa kwenda alimũ anene ũndũ ũmwe na asyai kwĩthĩa makĩtwaĩsya syĩkalo syĩ mwanya na amanyĩw'a. No kana kũneenanĩsya mathĩna ala matonya kwĩthĩa makĩthĩny'a syana ta nzĩa ĩmwe ya kũsianĩa mbanga sya mũthemba ũũ. Wanafunzi wote ambao wanahusika na utovu wa nidhamu, ambao wanajihusisha katika kuchoma mabwawa, you are destroying your own infrastructure. Some of the cases we are told, because of some of the principals are very, very strict, wanakataa wanafunzi kuiba mtihani. Inasemekana pia wanafunzi wanaogopa mtihani. There's a lot of stress during the second term. Na second term tunajua ni ndefu sana. Now we are in the fifth week of the second term. And already we have five schools. We want to urge all the education stakeholders, you must abide by the Ministry of Education guidelines on school arrest. Kavindanĩ kau nake ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana kwĩsĩla kwaĩlw'a kwa maũndũ ma ũiiti vaa kauntinĩ ya Makueni, na mũno mũno nthĩnĩ wa wosany'a wa mbesa ila syĩthĩĩtwe siikwatĩkana kuma sivitalĩnĩ yu nthĩnĩ wa mwaka wa kĩũthũkũmi wa 2026, 2027, vai mũndũ o na ũmwe wa kuma vaa kauntinĩ ya Makueni ũkethĩawa akĩĩva mbesa sya ngalĩ ya ambulenzi, vala wavikĩa kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kwa kũkwata mbau silikalĩ ya kaunti ya Laikipia kwa kũleana na wendekethyo wa silikalĩ wa kwenda kwakwa kwa nyũmba ya kwia awau ala mena ũwau wa Ebola. As part of our commitment to supporting to our people to ensure no one is denied emergency healthcare because of financial constraints, I am pleased to announce that in the new finance bill, the Makueni County Government has approved that no Makueni person shall pay for an ambulance within Makueni. It shall be free. I direct that the cases of the ambulance drivers in Mbooni and Sultan Hamud be resolved promptly. Gentlemen, the proposed establishment of the Ebola quarantine hospital in Laikipia is against the Madaraka principle, because there was no public participation and Kenyans have refused. A court order has been issued and the hospital is still being constructed. That is neo-colonialism. It is the opposite of Madaraka. Na tuambie serikali kuu, Wakenya wamekataa hospitali ya Ebola Laikipia. Mnaijenga na koti imekataa na Wakenya wamekataa. Kuma vaa kauntinĩ ya Makueni, ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo.